Nĩtũngĩa Ngai mũvea, nenda ũneena Kĩkamba, kĩthi nzevenĩ ya Akamba. Akamba nĩmo mena kĩtai, na nĩkyo tũkwenda kumya. Naũngama vaa ta mũneeni wa UDA Kitui County, kwa masyĩtwa ninyie Sammy Mũisyo. Andũ aingĩ mambona monaa ta ndauma Wiper, naumie nyamũ ĩsu tene. Kĩla ngwenda ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba, mwĩketĩkĩle maandamano. Nũndũ maandamano maũka kwa andũ, we ndwĩsĩ ũla ũkũkw'a nũ. Ndonya ũkw'a nye, vakw'a kĩveti ta kĩĩ, kana o mwana mũnini. Ti ũw'o? Mũnonie Makueni, maandamano methĩwa vanakw'a kana kanini, na maũndũ maingĩ manekĩka. Na ĩla maandamano asu matanaendete Makueni, vainakw'a, vainakusaa mũndũ. Na tũikwenda iveti sitũ syĩsĩ kũvenwa manyanya, nũndũ vurugu sya mũthemba ũsu syaũka, iveti sitũ nithĩnaa mũno. Nũndũ aũme angĩ nĩmakwata advantage ya kwosa syĩndũ. Nĩ kĩveti ta kĩĩ kĩũtũlwa kũũ. Mũũme e mũsyĩ akw'a mũka nĩwatũlwa kũũ. Akamba mũiketĩkĩle maandamano. Na ngũkũlya Mheshimiwa Kalonzo, nĩmũkũlya ta my friend. Kalonzo wa Musyoka, legacy yaku ya ndunia nũmĩthũkya. Ndunia ĩkwĩsĩ ta mũndũ wa ũkwatania ndunia na ũkwatania andũ. Nĩkĩ kĩũtuma wenda kũthi maandamanonĩ waatĩĩe mũndũ ũtailyĩ taku? Tafadhali, Kalonzo, ithyĩ twĩ Akamba. Na twĩ Akamba, nithyĩ tũkwakĩte ũkavika vau. Ĩsyĩtwa wĩ nayo nĩ ya Akamba, ti yaku we mwene. Maandamano Ũkamba w'onthe ũngamya, na ethĩa ala makũkwĩtye maandamano kũu Ilovi makwĩte maikũtambũa, kava ũle ũtambũlĩkana naku ũsũvĩe mbaĩ yaku. Nũndũ vai kĩtumi kya kĩveti kya mbaĩ ya Mũkamba, kana anga mwana wa Mũkamba akw'e nũndũ wa maandamano. We ndũnaĩ mũnini wa Raila, ndwĩ kĩvĩla ũnetasya Kenya, nĩkyo kya ũmanza maandamanonĩ. Karua nĩwe ũnaĩ deputy wa Raila. Wa Raila. Makwatana maandamano mo. Yes. We, nĩkyo ũmanza. Afambiwe tena. Afambiwe tena. Yeah. Katendi ĩsu yenyu mwendeesya kũthoosya mbaĩ ta nzũũ karanga, nĩtũkũlea. Mbaĩ ndĩtewa, nĩtũkũlea. Twĩkye ndengo. Nũndũ ithyĩ tũkũnĩte kambeini sya Kenya, mũkatw'ĩka kĩla mwatw'ĩkie. Na mũtutĩsyo makaa mwendete kwenyu, na mbaĩ ya Akamba nĩ ĩthĩnĩ yaku. Ĩthĩnĩ yaku. Tũthyũlũkĩtwe nĩ ũsĩ wa Athi na Tana River. Kethĩa mbũsĩ isu syakomanĩtw'e ethĩa Akamba maima Misili, na ĩũtwawa mũingo, makathi na mbee. Ĩndĩ mũkũka mwaandamane, mũkwenda mavu menyu, na iveti sitũ na syana sitũ syĩthĩnĩa kũu. Ũkai mwaandamanĩe kĩw'ũ mũtavye Ruto, kĩw'ũ kya Athi na kya Tana River, kĩkomanĩsyo andũ ma Kitui County. Ĩndĩ kwaandamana mana, na wasyoka Ilovi we nĩwe ũthi ũseũvĩsye syĩndũ syaku, kyama kyaku kyanengwa mbesa, wĩtwaa kwaku. Vai kĩveti kya Kitui kana mwanake wa Kitui kana mũtumĩa wa Kitui ekwata kĩndũ vau. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo, tũkũkũlya kwa ndaĩa, nĩtũkũnengete ndaĩa, umana na syĩndũ ii, nũũthũkya CV yaku ũũkũa. Yes. Asante.